Pi. Telepon adiak-adiak ang. Yo. Yo. Yo, jago lai, makan sahur. Yo. Yo, jago lai, yo. Yo. Jago lai, makan sahur. Dulu lah. Yo. Nak puaso yo, isuak yo? Lai, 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 dulu lah. Copek lah. Nak puaso, yo. Beko, beko, lu makan lah, lu makan lah, lu. Copek. Yo. Copek lah, yo. Copek lah. Makan sahur lai. Makan, makan lah lu. Makan lu. Makan lah lu. Mak ko dak amuah apak jago dek pari. Dak amuah, oh, jadi deh. Tadi lalu je. Woi, jago lah deh, Ga. Cakap makan sahur deh. Ko anak-anak lah kiki makan deh. Ka jam barapo ari, Ga? Cakap puaso deh. Ha, alun lah jago lai. Oi. Jago lah lai. Pari, kiro jago no yang ni lai, lah jam barapo ari ko? Ko makan sahur tu. Yo, jago lah lai. Iyo. Apo? Apo? Sahur. Ha? Sahur lai. Beko lah, Dak. Copek ko lah talambek. Dak ado urang tidur dah, kau lah jam 4. Iyo. Oi, jan takantuak je deh, Ga. Makan deh, lah jam barapo ari ko? Yo, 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 yo. Ujan malam nanyek. Ko sabalum jam 3 lu makan nanyek deh. Ko ha, pinggan ha. Makan deh. Kenek lah makan lah. Lah. Yo. Ha, saketek. Isuak, isuak. Ogak ni, ha. Oh, mati ni, oh. Nah, password dah dapek. Apo ni, Bonji? Asik. Iyo, ni sambung dah, ado dah, Bonji. Oke. Aduh, ini gesek tu. Bodoh nak jadi tingga nasi utang ni, kau ni bunyi. Kenapa boleh preman ni? Pasal ni. Ni polak lagi, boy. Ni bola, ni lagi, boy. Ini ulo. Urang ini. Ni, ni bola. Anjiang lah. Sakik lah. Nyo buka kolam beliau. Ambiak aia sajo. Mangko lah dokok-dokok ka awak. Tanahnyo lah tonjok ku. Oh, dulu itu ni. Dulu lelewek ku. Ni mangko lah golak ka awak, ha. Ni lolok tu lain, burek lungo tu lain. Mintak awak dek puaso esok. Malun jari tu ni. Eh, ilah lambek tonjok tu. Tangan nyelang tonjok lu cuma ko. Kamu. Ujian ko dikilok, kada ambiak, kada ngap. Sonang, sonang dek puaso. Payah puaso. Tak balik anak tadi. Yah, mati lah kawan tu lai. Lamo lah sonjong ni. Iyo golak ko den, ko den golak ka kau lai. Ha, golak mulu tu. Anjaan mu. Eh, lamo ni sonjo ni. Ko lah dakek awak lo. Pari. Apo dak, Pak, lah? Eh, lah jam barapo ini? Jam barapo ini? Apo? Jam. Jam. Yo. Jam 4.30. Eh, lamo ni urang sonjo ni. Lah pasti dah, Bang. Iyo. Weh. Kita urang nan puaso. Ini 4.30 je. Lamo nanti ni. Joli oya kalian, olun ari deh, tanah nak babuko. Kalau puaso tidak ge. Puaso bapo, puaso jak pagi jak manan tu. Olun ari lo, lupa kena agek tanu. Ndak ado le apo ompak lah kolam lagi. Apo pun ujan ni agaknyo. Coliak bono jam pari lai dak silau masuang ni. Iyo, jam 5 hari. Lah jam 5 tu. Iyo. Lah dak lamo lai ni. Ni jauah lah ka kalian tu. Apo tu? Yo, kalau kalian soto lo kalian ko ni. Kami puaso. Yo puaso lo, kalau jak pagi tu nak manan tu. Kami jak pagi lo ya. Yo, jan banyak carito, ponek mah. Bongi lah, ya kalian lah. Eh, kami ponek lo kami nan. Mangapo kalian lah dak buliah lari kalian ponek? Oh, jan lari ya. Korojo tadi kai. Pak, ko dak buko? Ih, urang dak puaso di bapo kan babuko, nak. Dak ado kan babuko, urang dak puaso di dia. Apak kian tu dak ado puaso. Bapo kan magih tu kan babuko. Raso dak ado. Oh, masalah sonjo, sonjo, sonjo lah kan buko tu raso. Raso kaji tu. Siang. Itulah, basobuik je Towi, puaso lah Da, puaso lah Da. Ko dak eh puaso Da tu. Lah malu Da, Da dak puaso di Da. Malu Da di tetangga, di kawan-kawan Da, tontu dek urang. Kadang Uda mangicu-ngicu aja namo dek Uda, di balakang Uda marokok. Nampak aja dek urang nah, dikaduan aja dek urang kira nah Da. Malu Da dek eh. Lah itu raso, Da, sudah masuk ke tahun tua Da, cuman yo apo namo, kalau anak yo lah malu, mungkin jak isuak, mungkin puaso Da le. Kadang-kadang anak-anak ko lah digolak-golak ni dek kawan lagi, lah mangadu. Itu raso lo dah. Oh, ko lolok iyo lah sampai lolok ko lah bantuak lolok tampek anjiang lolok. Eh, lah kalau dak ka puaso, dak keno ondak lah lolok Juda dah, dah, iyo lek dah. Dak do lah ka lolok Juda dah. Nah, itu jak isuak mulai puaso tu kan lah iyo, Bak. Tu kan lah bantai tong namo. Dak yo gi jak isuak puaso dah. Lai ka puaso dah isuak. Lah, ih. Ha, puaso lah di. Jan sampai dak puaso di. Kadang-kadang ibo anak, tu lah buko-buko mangko tu jauah tibo ti udah. Ha, kini lah tibo tu buko, taraso pangajian. Ha, jak isuak puaso lah, dak do apo-apo. Dak do di dah. Udah mangecek kalu kini lai taraso dah nah. Lah bacoliak kami makan, ah, tu takono dek dari. Ha, bisuak kan puaso dah. Ha, udah kan puaso suak lai. Udah kan barubah lai. Dak ado dah kan barubah dah. Kalu urang ka mangecek ka udah dah. Dak lo mungkin raso ka mangecek towi je ra dah. Eh, iyolah, iyo taraso. Nyo nan ka mambimbiang bini di yo udah. Ko dak. Dak ado dah. Ko urang pai sumbayang urang. Ha, udah dak ado dah tadi. Omo dah lolok manonton dah. Pai lah wak pai ka surau wak. Ko dak ado dah. Ya, ambo taraso lo patang malin sobok jalan. Ayo lah diagiah lo kaji dek. Ha, taraso kini ya. Ayo mulai jak isuak kok itu je kecek Ira, puaso lo dah leh itu. Ni sampai bilo dah? Sampai bilo ka model ko tu? Iyo, iyo, umua ko lah tuo. Iyo, sasungguah anak-anak lah godang. Kok sunguik-sunguik lah mamutiah. Ha, bapo leh? Dak e puaso. Lah kalau dak ka puaso dah, jan salan ra bisuak dak dah. Ya, puaso dah leh itu. Ayo lah, patang, Endi selalu manangih lo, manyuruah. Puaso lo, Pan. Tibo dah lah mangko lo. Tadi lah tibo lo sadar udah dek Endi tu. Puaso dah anggo batil. Nah, kinyak dek di aia ko lobang, nak ka mambuko ka den. Oh, tunggu lu. Kalian kenek-kenek kudian makan. Kami puaso. Puaso, yo kudian makan anak lah. Dia lah jam 5 tadi bunyian ko. Kami jam 5 lo kami nah. Jam 5 barapo? Beko kalian ko. Ko jaleh awak munian ko lah sajak siang sonjo tadi. 5 dek munian ko tadi tu. Beko lah. Tak lobo lah di kenek-kenek bagi kudian. Woi, nyo puaso lo, nge. Dulu lah anak-anak tu. Dah, dah umur dah. Dah umur. Kalian beko lah. Dia makan mapo lu. Beko lah. Berbahagia kepada dunsanak di mana pun Anda berada. Demi langgengnya channel ini, kami mohon jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng untuk mengaktifkan notifikasinya, like, tekan tombol jempol ke atas, komen, tinggalkan komentar positifnya, dan terakhir, jangan lupa share dan bagikan sebanyak-banyaknya. Bangkitlah Minangkabauku.